Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Dimas Al-Hakim, Teknik Elektro Sekolah Tinggi Teknik Komarudin Gresik. Saya di sini akan mengerjakan tugas UTS. Oke, langsung saja kita buka cek programmer. Ini diagram laddernya. Ini saya jelaskan, yaitu sebuah sistem pengisian air minum dalam kemasan dengan sistem sebagai berikut. Saat start on, maka conveyor akan on dan heater juga akan on. Oke, kita simulasikan. Oke, ini tombol start dan ini tombol stop. Kita tekan tombol startnya. Motor conveyor dan heater akan on. Oke. Sekarang saat heater mencapai suhu 250 derajat Celcius, maka heater akan off. Dan saat heater mencapai suhu 200 derajat Celcius, maka heater akan on. Ini sensor 250 derajat Celcius dan ini sensor 200 derajat Celcius. Kita tekan yang 250 derajat Celcius. Heaternya off. Dan saat sensor 200 derajat Celcius ditekan, heaternya akan on. Kemudian pekerja akan meletakkan botol di atas conveyor. Kemudian limit switch akan menghitung botol sampai yang keempat. Maka conveyor akan off dan penahan botol juga on. Kemudian valve akan on selama 60 detik. Oke, ini sensor limit switch-nya. Kita tekan 4 kali. 1, 2, 3, 4. Oke, penahan botolnya on, valve-nya on selama 60 detik. Dan conveyor-nya off. Ini motor conveyor-nya. Oke, setelah 60 detik valve akan off, penahan botol juga off, dan conveyor akan on. Oke, kita tunggu selama 60 detik, maka conveyor-nya nanti akan on. Oke, conveyor-nya sudah on. Penahan botolnya off, valve-nya off. Kemudian setiap 5 detik botol akan melewati chamber dan pusher. Oke, ini chamber dan pusher setiap 5 detik akan menyala. Oke. Kemudian botol akan melewati heater dan selesai dengan menekan tombol stop, maka semuanya akan off. Kita tekan tombol stopnya. Oke, semuanya off. Oke, sekarang kita buka cek desainernya. Ini tombol start, ini tombol stop. Ini sensor limit switch-nya untuk menghitung botolnya. Ini valve. Ini penahan botol. Ini chamber dan pusher. Ini heater dan ini sensornya. Sensor 250 derajat Celcius dan sensor 200 derajat Celcius. Dan ini motor conveyor-nya. Oke, kita simulasikan.
Oke, saat start on maka conveyor akan on dan heater juga akan on. Saya tunggu di start, conveyornya on, motor conveyornya on dan heaternya juga akan on. Kemudian saat heater mencapai suhu 250 derajat Celcius maka heater akan off, dan saat heater mencapai suhu 200 derajat Celcius maka heater akan on. Oke, kita tekan sensornya, heaternya off, dan saat sensor yang 200 derajat Celcius ditekan, heaternya akan on lagi. Oke, kemudian pekerja akan meletakkan botol di atas konveyor. Kemudian limit switch akan menghitung botol sampai yang keempat, maka konveyor akan off dan penahan botol akan on. Kemudian valve akan on selama 60 detik. Oke, kita tekan sensornya 4 kali. 1, 2, 3, 4. Oke, motor konveyornya off, penahan botolnya on, dan valve-nya on selama 60 detik. Ini waktunya. Kita tunggu selama 60 detik. Dan setelah 60 detik, valve akan off, penahan botol juga off, dan conveyor akan on. Oke, waktunya masih berjalan. Oke, valve-nya off, penahan botolnya off, dan conveyor akan on. Dan setiap 5 detik, botol akan melewati chamber dan pusher. Ini chamber dan pusher menyala selama 5 detik. Setiap 5 detik, menyala dan mati. Oke, kemudian botol akan melewati heater dan selesai. Dengan menekan tombol stop, maka semuanya akan off. Oke, kita tekan tombol stopnya. Oke, semuanya off. Oke, sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.